Ua, tuaj no thiab npawg, koj tuaj mus dab tsi thiab na? Tuaj no thiab mas yog koj na, tuaj mus dab tsi thiab na? Kuv tuaj yuav ib ob poom ice cream mus rau poj niam noj tom tsev na, ob no poj niam nqhis nqhis no, tuaj yuav rau poj niam noj na. Koj ne tuaj yuav dab tsi thiab na? Kuv los ib yam thiab npawg, kuv ces lam tuaj mus yuav ob poom ka lees no mus rau poj niam noj xwb. Koj ne ua dab tsi lawm no, puas noj qab nyob zoo thiab? Ces tshuav mus hlais caj dab xwb yawg, kuv poj niam no phem tiag tiag li, kuv tuaj yuav ntawm no na, poj niam mas cem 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 mas thiaj tuaj txog ntawm no. Mas tsis xav tuaj kiag li, tias ob hnub ntuj los nag thiab mas, tuaj los tuaj nyuaj, los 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 av, ua cas los nyuaj. Ub, poj niam no phem tiag tiag, cem li cem xwb yawg. Ub, yog li ces koj ua noj tsis qab nyob tsis zoo li npawg. Yog koj ua cas tiag koj poj niam thiaj cem koj ua luaj mas? Koj mus tham hluas nkauj pob los yog mus ua dab tsi mas poj niam thiaj cem koj li? Los yog koj tub nkeeg tsis mloog poj niam lus thiab mas? Npawg, no ces poj niam ces cem li cem xwb, noj tsis qab nyob tsis zoo li, nyuaj siab dhau, xyov yuav cas ua neej li npawg. Ntshe caum tsis cuag nej li lauj, nej puas zoo li kuv thiab? Thiab hais tso ntawm kuv na, kuv mas mloog lus kawg, hluas nkauj los tsis mus tham li ho, hauj lwm ces yus ua tag xwb na, ua cas poj niam yeej tsis hlub yus kiag li thiab, xyov yuav ua cas li npawg. Seb ua cas ne npawg ne. Kuv hais rau koj, koj mus txog ces koj muab koj tus poj niam na nrauj kiag pov tseg xwb na. Poj niam coob li coob, mam nrhiav dua tshiab na, nyob puv qab ntuj no na, ntshai ua dab tsi ne? Ua li los mas npawg, nyuaj kawg li, poj niam los phem ntau heev li thiab ces, cia mus seb ua li cas npawg. Ua tsaug ne npawg na, koj pab qhia qhia kuv thiab. Nyob dhau ntshe cas ntshe tuaj ua kom dim niag tsov tom pog dab ntawd tso los nyuaj heev li npawg. Ua li mas npawg, yog li ces koj mam mus na, kuv los maj mus thiab tuaj ntev tsam poj niam cem thiab. Ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws. Thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Yog tias nej nyiam saib los kuj pab subscribe tiv tam saib kuv yuav ua tas li rau nej sawv daws saib, thiab nej subscribe rau kuv thaum twg yog kuv tso daim tshiab nej sawv daws thiaj tau saib. Li no thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug. Ua tsaug.